Pasahat hami ma partingkian on tu hulahula nami Simanungkalit. Hulahula nami Simanungkalit, laho pasahathon adat na hombar di parsaurmatuaon ni naboru. Jadi di hamu keluarga besar Sitanggang. Ya, betul, betul. Tarlumobi ma pomparan ni naboru nami on, na saur matua, i do tutu di adatna. Ini laho pasahathon ma hami adat parmompoon di bot ni mata ni ari on. Hami pe tong sian tulangmuna Simanungkalit mandokkon gabe horas ma di sude di sangkap ni rohanta. Sai anggiat antong Tuhanta ma antong ma jongjong di tongatonganta on, asa anggiat hamu sude saluhutna keluarga besar pomparan ni naboru nami on tumibu tarapul di liat Tuhanta. Di siala ni i boru, langsung hita ate. Langsung ma. Hita annon tajalo annon. Nunga dison hami naeng parhundul na mompo. Jadi nunga ia Tuhanta Huang. Jadi bagi hami adat parhundul saputu. Anggiat ma bagi hami hulianmu angka pinompar ni angka bere nami sandiri angka pahompu i. Manang na uli manang na denggan hulianmu da. Sai sahat ma angka hata ni Tuhan i sude, manang iangkon angka pinompar ni di tano Tuhan, asa di hulianmu annon, gabe songon sihaholongan nasida, ditambai Tuhan angka rejeki ni nasida. On ma adat parpudi, laho borhat ma ho sian hami, edam. Jalomu. Oh. Denggan hamu, denggan be hamu. Ini lopi deh, lopi, lopi itu. Ginjang, ginjang. Gabe tulang. Di naung sahat saput, i ma sian hami hulahulamuna Simanungkalit. Sai anggiat ma antong hita nai ma antong marga martua Debata, dipasahat hami saput on. Sai manampu di gabe horas ma on, tarlumobi pomparan ni naboru nami na saur matua. I ma tutu. Selamat ma antong di hamu tua i. Songon dohonon nami, songon hata ni natuatua i, di bohi na tiang ni ruma, di bohi na tiang ni somo. Nunga gabe saur matua naboru nami on, sai gabe ma antong hamu na ompor. I ma tutu. Di siala ni i, nunga sahat adat parmompoon di bot ni mata ni ari on. Sai sahat solu na sahat bontean, nunga dipasahat hami, hami hulahulamuna Simanungkalit. Sai tongtong ma diramoti Tuhan. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di Tuhanta. Santabi bolon, luluan raja, luluan pinarsangapan, luluan saur matua. Tarlumobi di apala di manogot on, di parnangkok ni mata ni ari. Tangkas tapaihutihut jala huihut hami sian dongan sahuta naung dipatupa Raja Sitanggang hasuhuton bolon, laos songon i hulahula Simanungkalit, tulang Manik Ambarita dohot sude horong ni hulahula. Husaksihon hami, dipasahat hulahula Simanungkalit do ionggo saput manang ulos parsirangan tu apala ibotona tu namboru. Mardomu tusi di pos ni roha ni angka hulahula dohot hami raja dongan sahutamuna. Tu hamu na marhahamaranggi. Tapatupa ulaon mompo, mompo ma antong na uli, mompo ma antong panggabean parhorasan tu pahu ni Amanta na martua Debata. Di parnangkok ni mata ni ari nangkok ma antong hinauli hinadenggan ni namboru on, iboto nami on na burju on, tu hamu angka pinomparna angka na umposo. Hata ni natuatua, balga tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nunga gabe ianggo dainang Ompu Susi boru on, gabe ma hamu pomparanna angka na umposo. Jala hinauli hinadenggan ni angka pomparanna tarida ma antong sonari di parjongjongmuna, sian sianak sihahaan sahat tu boru siampudan, rap dohot ninina dohot nonona. Na lintang ma antong hagabeon tu mundalu siaduan. Harimuna do gabe na marhahamaranggi na marhula marboru, ala hubereng hami tongtong masipairingiringan. Hinauli hinadenggan i hubereng hami. Lambok mata ni ari di partingkian on. Eme Sitamba Tua Parlinggoman do siborok, Amanta Debata do sibatua, horas ma antong hita saluhutna di panorang. Hulahula nami, tulang nami saluhutna, rap dohot raja ni dongan sahuta nami. Mauliate ma hupasahat hami sian bona ni hasuhuton marga Sitanggang, di naung tangkok hamu tu bagas bagas nami di manogot ni ari on. di partangkok ni mata ni ari on. Sahat hamu las rohanami sian pargellengonmuna, nunga ro hamu mandapothon hami. Jala nangkin tutu nunga tapamasuk tu ruma-rumana na so pinungka ni tanganna natuatuanami on. Asa songon tangiangmuna i ma rajanami, mompo ma na uli, mompo ma na denggan, tarlumobi di saluhutna pomparan ni inangnami na saur matua on. Tarlumobi tulangnami, hulahulanami nangkin Simanungkalit, di naung pasahathon ulos saput, ulos parpudi di inangnami on. Asa songon tangiangmuna i ma rajanami, manaputi na uli ma, manaputi na denggan, tarlumobi di saluhutna pomparan ni inanta na saur matua on. Di hamu saluhutna hulahulanami dohot tulangnami, tarlumobi raja ni dongan sahutanami, di naung dipasahat hamu hata na uli, hata na denggan, pasu gabe pasu horas tu hami, hami pe las ma rohanami. Songon tangiangmuna i ma rajanami, anggiat hami saluhutna siganjang umur jala sitorop pinompar, jala hami saluhutna sada ma tu joloan on. Jala songon hata ni natuatua i ma dohononnami: Ai marjulak-julak ma inna, julak-julak na i uli jala tio pinapungu tu bagasan tabutabu. Hata na uli, hata na denggan, pasu gabe pasu horas i, ampuonnami ma i. Otik martonga di. Asa ingkon ma diinggir-inggir bulung na i rata-rata, hata na uli, hata na denggan i, sai pasauthon ma hata Amanta na martua Debata. Turtutur tu inanduhur, tiotio inalote, hata na uli, hata na denggan i, sai unang ma bunga, unang mose. Sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras, tondi roha ni bulan. Nunga sahat tu laota di tingki on, i ma na mompo natuatuanami on. Sai leleng hita mangolu sahat tu gabean. Horas-horas jala tongtong ma hita diramoti Tuhan.